كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ТӀаккха хьайна пайда бахьар долуш долчу хӀуманна тӀехь гӀорасиз хила мегар дац. ТӀаккха мелхо а, цу тӀехь сутара хила веза, цу тӀехь чӀогӀа хила веза, сутара хила веза бохург ду, цу тӀехь къахьоьгуш хила веза бохург ду иза. ТӀаккха шайтӀане васвас дина, хьайна пайда бахьар долчу хӀуманах хьо дӀахьовзавайта мегар дац. ولا تنس نصيبك من الدنيا, дуьненах долу хьайн дакъа диц ма де. Иза болх бе, кхидерг, кхидерг иза хьоьга АллахӀа ма де аьлла дац, то есть. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар эхарт ца туьйсуш волушехь, цо болх беш хилла, тӀаккха шена рицкъ доккхуш хилла. Иштта сахьабаш хилла, ялсаманеца кхаъ баьккхина болушехь, йохка-эцар лелош верг хилла, кхидеш верг хилла. Цундела, хьайна, хьайн доьзална пайда бахьар долчу хӀуманна тӀехь гӀорасиз хила мегар дац, иза васвасашца дӀадаха деза. ТӀаккха Ӏуьйранна-суьйранна азкараш еш, дӀавуьжуш азкараш еш, Къуръан дешар дукха де. ТӀаккха хьайна туьйсуш долу васваса, цунна цхьа а чот ма е, ойла ма е цунна, ойла ахь тӀе а яхийтина, ахь тӀелоций, тӀаккха хала хир ду хьуна иза. Ахь даг чу дизийча. Ахь дага ма деана, хьайн дӀатеттичхьана, тӀаккха, атта хир ду хьуна цунна цхьа а чот ца еш. Амма хьаэцна цунна ойла яхьа воллохь и цунна, тӀаккха уже даг чу дижинчул тӀаьхьа дӀадаккха хала хуьлу иза. Амма дуьххьара тӀетосуш йолу ойла иза дӀаяккха атта ю сразу цунна ойла ца йичхьана. Иштта, дуккха и даг тешна, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم аьлла. ТӀаккха АллахӀе дуӀа де, ламазехь и васвасаш дӀадахийта.